Martangiang. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, di holongmu na so marpansohotan, mangaramoti jala marmudumudu ngolunami, manipat na sataon bolon 2023, tolhas tu ujung ni taon on. Asi ma roham di hami na pungu dison. Di parsaorannami na gok las ni roha on. Ho ma na pasingkophon marhitehite hatam na badia i na naeng tangihononnami. Tondimi ma Tuhannami di hami, mangarajai jala mangaramoti ateate dohot pingkirannami. Asa tangkas hujalo hami, tangkas huantusi hami hatami na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di minggunta sadari on, Minggu dung Natal, jala on ma minggu na parpudi di hita di taon 2023 on, i ma na tarsurat di buku Jeremia bindu 31, mamungka sian ayat 7 sahat tu ayat 9. Jeremia 31 ayat 7 sahat tu ayat 9, tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Ai songon on do hata ni Jahowa. Marhinsa ni roha ma hamu marsuraksurak mida jangkon. Jala marolopolop ma hamu mida ihutan ni angka bangso parbegu. Pangiar hamu ma soaramuna mamujimuji. Jala dok hamu: Sai palua ma ale Jahowa bangsom, pasipasi ni Israel. Ida ma, ingkon Ahu manogihon nasida sian tano na tungkan utara, jala Ahu papunguhon nasida sian angka ujung ni tano on, rap dohot angka na mapitung, dohot na pangpang, na gabegabean, dohot bangin tubu di tongatonga nasida. Tung luhutan na bolon do nasida angka na mulak i tuson. Ro do nasida tutu huhut tumatangis dohot marhuraja. Ahu ma manogihon nasida tu angka batang aek di dalan na hononop. Ndang tagamon tarsulandit nasida disi. Ai Ahu gabe ama di Israel, jala Epraim gabe anak buhabaju. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, nunga sahat be hita sadari on di minggu na parpudi di taon 2023 on. Dan dalam hitungan jam, kita akan mengakhiri tahun ini. Somalna, mandapothon ujung ni taon songon on, menyongsong tahun yang baru, sumalin do las ni roha ni jolma. Ndang huboto hamu na pungu na i gareja on, ndang las rohamu. Las do tahe rohamu angka amang inang? Sumalin do las ni roha ni jolma. Apalagi annon mandapothon parsirangan ni taon, semarak dan meriah. Pesta kembang api di mana-mana, marpungu-pungu jolma patuduhon las ni rohanta, lumobi ma di bagasta be. Jala songon i do angka amang inang, joujou ni hata ni Debata di turpuk jamita sadari on. Asa sude marhinsa ni roha. Molo didok hinsa roha, ndang adong disi na malas. Ndang adong disi na losok. Sandok hinsa, ringan badannya, dipenuhi dengan gairah yang meluap-luap. Dan firman Tuhan hari ini mengajak kita asa sude marhinsa ni roha, laho marhua, marsurak-surak, marolop-olop, pangiar soara tu Debata. Karena apa? Sesungguhnya yang Tuhan inginkan dari umat-Nya, sesungguhnya yang Tuhan mau dari orang-orang yang percaya kepada-Nya, na dihalomohon Debata sian hita, angka ruas ni huriana, angka na porsea di Ibana, hanya sukacita. Selain itu, tidak ada. I do umbahen na didok di Pilippi 4 ayat 4, "Bersukacitalah senantiasa kepada Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah." Marlas ni roha ma hamu. Ala memang i do dihalomohon Debata sian angka na porsea di Ibana. Memang boi do adong na mambahen hita marsak di taon on, di taon 2023 on. Angka dia ma i? Harugian. Boi do taadopi harugian di taon on. Aha muse? Kehilangan orang-orang yang kita kasihi. Berpisah dengan orang yang kita cintai. Kegagalan, gagal. Masalah ekonomi, masalah rumah tangga, masalah parianakhonon. Jala godang dope na mangarsahi pingkiranta di taon 2023 on. Alai nuaeng, angka amang inang, di ujung ni taon on, andorang so salpu taon 2023 on, dalam banyak kegagalan dan kesusahan yang kita alami, dijouhon turpuk jamita sadari on na mandok tu hita: Ambolongkon arsakmi. Buanglah kesusahanmu, lupakan kegagalanmu, berhentilah memikirkan kepahitanmu. Ambolongkon arsakmi. Marhua ma dungkon i? Marlas ni roha ma. Ambolongkon arsakmi, angka inang. Ambolongkon holso ni rohami, angka amang. Marlas ni roha ma. Ai nunga songon i dihalomohon Debata. Bersukacitalah. Sungkun-sungkunna, boha do baenonta asa boi tutu menetap sukacita itu menguasai dan mengendalikan kehidupan kita. Sekalipun di tahun ini kita mengalami kegagalan, di tahun ini kita mengalami kepahitan, di tahun ini berjalan tidak sesuai dengan harapan kita. Boha do carana asa marolop-olop, marhinsa ni roha hita, songon na jinouhon ni turpuk sadari on? Mian tutu di hita las ni roha i. Alani i, angka amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, setidaknya ada tiga hal yang mau kita pelajari dari nas khotbah hari ini untuk membantu kita sungguh-sungguh bersukacita. Kalau sesungguhnya sukacita itu yang diinginkan oleh Allah untuk kita lakukan, untuk kita kerjakan, kita lalui dalam perjalanan hidup kita, terutama menyongsong tahun yang baru dalam beberapa saat dan beberapa jam lagi yang akan kita masuk. Na parjolo, sian turpuk jamita sadari on, molo didok marlas ni roha ma hamu. Boasa marlas ni roha? Ala olo Debata paluahon pardosa. Ini alasan yang pertama. Ala olo Debata paluahon hita pardosa. Dohot do ahu disi, dohot do hamu, hita sude. Ala ni dosanta nian, hona uhum ma hita. Ala ni dosanta nian, ingkon mate ma hita. Ala i do jambar ni halak na mardosa. Tapi kali ini Tuhan meminta kita untuk bersukacita. Karena apa? Sekalipun kita berdosa, nang pe mulak-ulak hita madabu tu bagasan dosa, mulak-ulak hita mangalaosi patik ni Debata, Allah menebus kita. Allah mengangkat kita. Demikian juga yang terjadi dalam konteks khotbah ini. Di jaman panurirang ni Jeremia on, nunga sange jolma i mardosa. Molo didok sange, nga rata be. Ndang adong be na so mardosa. Sude mardosa. Korupsi merajalela. Ketidakadilan tu angka na pogos, tu angka na mabalu, kepada yatim piatu, hukum diperjualbelikan, holan na marhepeng do na monang di pengadilan. Alai na umjorbut, amang inang, lam torop halak Israel na manomba gana-gana. Masa do i di partingkianta sinuaeng on? Ingkon dohononku do, masa. Korupsi di mana-mana, ketidakadilan terjadi di mana-mana. Porsea tu datu, manungkun na malo, manjujur ari-ari na denggan. Diulahon angka na porsea dope i di partingkian sinuaeng. Tabereng. Diuhum Debata do bangso i, mereka dibuang ke Babel. Tapi karena kasih Allah yang luar biasa itu, holong ni roha ni Debata na balga i, ditobus do muse angka pardosa i. Dipalua, ditogu, jala diboan nasida mulak. I do umbahen na didok di turpuk jamita sadari on, angka amang inang. Marolop-olop jala marlas ni roha ma. Marolop-olop jala marlas ni roha ma. Unang be sai dodondoni arsak. Unang be sai lalap didondoni pingkiranta na rundut, sama seperti benang kusut ini. Memikirkan ini, itu, dan banyak hal yang membuat kita sulit untuk bangkit dan bersukacita. Hari ini, hal yang luar biasa telah dilakukan oleh Allah. Dosamu, dosaku, pangalaosionta, berkali-kali kita berdosa di hadapan Tuhan. Tuhan tebus itu. Dia gantikan dengan sukacita yang luar biasa. Itu sebabnya, molo dijouhon turpuk jamita sadari on, angka amang inang, marlas ni roha ma hamu. Aha do alasan na umbalga? Ala ditobus Debata dosam. Diloas Debata hita marhosa jala mangolu hipas sahat tu tingki on. I ma sada na mambahen hita marlas ni roha. Na paduahon, angka amang inang, molo tajaha udut ni turpuk on, di ayat 12 sahat tu ayat 14, aha do na mambahen hita marlas ni roha? Kalau firman hari ini mengajak kita untuk bersukacita di dalam Tuhan. Alasan na paduahon, ala diparade Debata di hita masa depan na dumenggan. Allah menyediakan masa depan yang lebih baik dan terindah dalam hidupmu, hidupku, dan dalam hidup kita semua. Karena kemurahan Tuhan, angka amang inang, ala balga ni holong ni roha ni Debata di hita, masa depan kita bukan lagi kesakitan. Ingot ma i. Masa depan kita bukan lagi kepahitan, tetapi apa? Sukacita. Alani i, molo adong na manaon na hansit di tingki on, bersabarlah, karena Tuhan sedang merancang masa depan supaya memperoleh sukacita yang kekal. Molo adong na marsak di partingkian sinuaeng on, margogo ma, laluilah di dalam imanmu yang teguh kepada Tuhan. Karena apa? Tuhanmu yang penuh kemurahan itu sedang merancang masa depanmu yang lebih baik. On do na porlu ingotonta. Boasa marlas ni roha ahu? Karena kemurahan Tuhan, masa depan kita adalah sukacita. Bukan kesakitan dan bukan pula kepahitan. On ma na ingkon torus mambahen hita marlas ni roha, angka amang inang. Lalu tugas kita apa? Bekerjalah. Berusahalah. Berusaha dan bekerjalah sebaik-baiknya. Lalu serahkan usahamu, serahkan pekerjaanmu kepada Tuhan. Supaya apa? Mujizat akan nyata dalam hidup. Karejo ma, mulaulaon ma sadenggan ni dengganna. Bekerjalah, berusahalah sebaik-baiknya. Lalu jangan lupa, serahkan semuanya itu kepada Tuhan. maka mujizat demi mujizat akan nyata dalam hidupmu. Itu tugas orang percaya. Unang antong songon barita on. Jadi, adong ma da basa halak ina, ulaonna partiga-tiga bawang. Adong ison partiga-tiga bawang? Adong? Ndang adong kan? Annon adong dohononmu bala au do ibaen inang Bibelvrouw i ilustrasina innamu annon. Sala muse. Ndang adong kan? Jadi adong ma da ba partiga-tiga bawang. Jadi mungkin alani porlu ni hepeng, alani maol ni na mansari hepeng on, torus ma inanta on holan na di pasar, mulai pagi sahat tu sore. Laos so hea do on marminggu. Apalagi ma partangiangan. Martangiang pe hurasa, ndang hea. Songon i ma torus hari-hari kehidupannya. Dia lalui dengan pergi pagi ke pasar, pulang sore, tidur. Songon i ma torus ngoluna. Di sada tingki, madabu ma inanta on di pasar. Ndang binoto alani aha, alai posa ma. Pola ma irawat di rumah sakit, jala masuk ruang ICU. Dung adong ibana tolu ari masuk ruang ICU, agak sadar ma otik. Ator hatop do amanta i mambuat kesempatan. Alani ninna roha ni amanta i, sotung on bah mamboan inanta on. Husungkun ma aha tonana na parpudi, ninna bah. Isungkun ma. Na disungkun on inanta on, huhut ma ibana live di Facebook. Siaran langsung, sambil isungkun inanta i. Inang, mauliate ma, nga sehat ho. Ala dao do sude dakdanak, mangaranto tong angka gellengna. Dokkon ma, atik tung adong tonam tu au dohot tu angka gellengta. Dokkon dainang ma, aha do huroa tonam. Sai songon na tarik napas ma inanta on leleng. Jala dialusi ma amanta i didok. Ingot da. Arga ni bawang 30.000 sakilo. Bawang merah. Bawang putih 50.000 sakilo. Sotung diorui ho argana i, inna. Holan didok songon i tos ma hosana laos mate. Bayangkon jo. Eh? Sampai akhir hidupnya, laos so hea diingot Tuhan i. I do hape umbahen na didok Jesus. Di mana hartamu berada, di situ jugalah hatimu berada. Jadi molo tu bawang i antong rohana, sahat tu na mate bawang i do ingotonna kedan. Unang igil poda dohot sipaingot pesan-pesan terakhir sian i. I do. Itu sebabnya diingatkan hari ini. Untuk mendapatkan masa depan yang indah, yang sedang dirajut, yang sedang dirancang oleh Tuhan, bekerja, berusahalah sebaik-baiknya, tapi jangan lupa, serahkan pekerjaanmu, serahkan usahamu kepada Tuhan, baru masa depanmu yang indah itu kau nikmati. I do. Unang mulai mangolu sahat tu na mate, laos so ingot Tuhan i. Ba bawang ma antong diingot. Molo adong partiga-tiga abit, ba abit ma ingot. Molo adong na asing, na asing ingot. Jadi itu firman Tuhan. Di mana hartamu berada, di situ jugalah hatimu. Kalau hatimu tertanam kepada Tuhan, aha do nangkin didok Kurama i. Sai lam tambai haporseaonki. Dung i, sai lam pahot. Torus hamu antong. Pangkirimonki. Au bah terlena au sahali on lagumu. Mantap nai ninna rohangku. Sai lam tambai haporseaonki. Sai lam pahot pangkirimonki. Begitulah orang yang beriman itu menjalani hari-hari kehidupan. Bekerja, berusaha, alai dok ma di bagasan roham. Tambai haporseaonki, pahot pangkirimonki. Jadi molo masa parungkilon, hot pangkirimon. Molo masa persoalan, ndang madabu tu pandelean. I do halak na porsea yang dalam hari-hari kehidupannya dia bekerja, dia berusaha, lalu menyerahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Lalu biarkanlah Tuhan yang bertindak. On do na porlu. Ingat, Tuhan itu tidak pernah berhenti merajut, merancang masa depanmu yang indah dan yang terbaik. Apakah yang sedang dirancang Tuhan untuk hidupmu? Sukacita. Ingot ma i, sukacita. Jadi molo adong na marsahit di tingki on, dok, Tuhan, molo marsahit au sonari, malum do au so. Tuhan, molo rundut pingkiranku sonari, mengkel do au sogot. Tuhan, molo so boi hupimpin angka gellengkon sonari, las do rohangku sogot bahenon ni on. I do dohononmu. I ma halak na marpangkirimon di bagasan Tuhan i. Orang yang sungguh-sungguh meyakini bahwa sesungguhnya Tuhanlah yang merancang masa depan yang terbaik dalam kehidupan. I ma na paduahon. Lalu yang terakhir, angka amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, untuk terus-menerus membangkitkan semangat yang sesungguhnya, sukacita yang sesungguhnya, diam dan tinggal di hati ini. Maka yang ketiga, firman ini katakan, bersukacitalah. Ala ni aha? Ala dilehon Debata tu hita pangkirimon. Jadi, pengharapan itu, pangkirimon i, silehon-lehon ni Debata do i. Itu bukan buatan dan rancangan manusia. Silehon-lehon ni Debata do i. Ala ni i, molo adong na mangadopi persoalan, gabe ndang dilului pandelean dohot paningkotan, ingat, Allah sedang menganugerahkan pengharapan di dalam hidup. Alai molo adong na mangadopi persoalan, gabe dipingkiri dalan na jempek, dung i tu paningkotan, ingot ma, nga mandao Tuhan i, jala ndang dipahehe be haporseaon di bagasan dirim. Karena apa? Satu-satunya yang mampu membuat kita bertahan, satu-satunya yang mampu membuat kita hidup dan bangkit kembali ketika pengharapan yang dari Tuhan itu ada di dalam kita. Pengharapan akan apa? Bahwa Tuhan sedang merancang kehidupan yang terbaik. Dan karena anugerah Tuhan, kita senantiasa bersukacita. Ini yang harus terus-menerus kita renungkan. Supaya apa? Ketika kita jatuh, ketika kita gagal, ketika segala sesuatu tidak berjalan sesuai dengan harapan, dok ma, Tuhan, aha pe na huadopi nuaeng, ndang hea ditinggalhon Ho au. Tuhan, aha pe na hubolus nuaeng, Tuhan tidak pernah tinggalkan aku. Dia pasti membantu saya. Begitulah pengharapan itu bekerja, mangula di ngolu ni na porsea i. Jadi saya pernah baca tulisan dari Napiri Kasih, dituliskan demikian. Setiap malam ketika kita akan pergi tidur, tidak ada jaminan. Seorang pun tidak ada yang bisa menjamin bahwa besoknya kita akan bangun. Adong na boi manjamin i? Ketika kita akan tidur, lalu kita jamin bahwa kita besok bangun lagi paginya. Ada yang menjamin? Tidak ada. Tapi uniknya, dengan percaya diri, kita mengatur jam alarm untuk membangunkan kita. I do kan? Ah, hubaen jo bah jam 5 asa dung au sogot. Percaya kan? Begitulah pengharapan itu bekerja di dalam hidup kita. Alani i, angka amang inang, ndang adong hape alasanmu untuk tidak bersukacita. Ndang adong hape alasanta untuk tidak marlas ni roha. Ala boha? Debata parade masa depan na dumenggan. Ala boha? Sude na tahirim diparade Debata di ngolunta. Jala na umbalga sian i, dosam na godang i, dosangku na godang i, disesa jala ditobus Tuhan i. Sahali nai, las ma rohanta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan. di hataM na badia i naung saor tu tongatonganami. Disungguli Ho jala dijou Ho, asa sude hami ruas ni huriaM marhinsa ni roha, marolopolop, marlas ni roha, pangiarhon soara na gogo, patuduhon las ni rohanami di sude angka na pinamasaM di pardalanan ni ngolunami. Tutu hatindangkononnami do, masa do arsak, masa do sitaonon, masa do parungkilon, jala jotjot do hami madabu tu pandelean. Alai gumodang do asi ni rohaM, Tuhan, manogunogu jala mangalehon gogo di hami, umbahen na boi hami marlas ni roha rap dohot huriaM sadari on. Sapala na marasi ni roha Ho di hami saluhutna huriaM on. Tongtong ma togutogu, tongtong ma ramoti, tongtong ma urupi hami, nang di taon na imbaru siparadeonMu dope di hami angka na dumenggan, angka las ni roha sihirimonnami, manjadi ma hombar tu lomo ni rohaM. Pasupasu, Tuhan, parsaorannami sadari on, tutu mian ma di rohanami las ni roha, jala marsangap ma goarMu na badia i. Amen.